Thangnai 19 tarikho chwng sub zonal bhittik deputation rwlailaha. ADC o rajyo sarkar je rang romani, yakbara rang rohormani, o rangno chwng borok chawi de paikha na bag o de dai tisai tongkho. Bo rang rohormani si bisa silailaha. Bo bai na kol kai, na haspatal swna, na borokni bagwi rasta twngsa swna, no se nukliya. Agartala o achuk laiwi chwng kok chap laikha. ADC o aswk rajyo sarkar kuti kuti rang rohormani, boni samung tangma se nukjakya hwnkha khe, o rang rok ba borok chai de paikha hwno. Dole omo kisa supurui, obo kisa nai nai legrani hwnwi. Sikok borok kharwi huijak bai phoro, luku borok rok riphre laima se. Tusuna bolong sikok hai tei mase si silaiya hwnle biyang thangkha. Rutuk lai hwnmani hwnkhe ba khoroksa buddhi gwnang ko. Bo mani rok sikok borok tong jaga de siya tongmo. I tusuna o se hai tong ble hwnwi nukya khe yak suma se. Kiri kok phole kharwi ma jago hwnmani. Chwng bo haino ondokaro tir chalai hwnmani se ADC prosason no nirok hai khe rang chala hai swiwi subject no yaphai rwi ma si. Khangrai rutungma khungrwima hwnma kok pholo sai phaila hata. Hai borokni neta rok hai kok pholai phai si social media, YouTube channel rogo thanglai salaila ho. Nirok rang si rohorya khe chwng borok chanai, chwng borok chanai, borok chanai hai ok laila ha. Hwnkhe bo tabok chwng busila ha, o umorok rang rohor khe chanai jat niya de hwnkhe chwng 30 kuti rang rohormani Tripura o ADC bobon swnani Agartala o 10 kuti rang rohormani, uno 80 kuti taka excluded area ni rang romani, omo torok borok chai si pailaila hani ade ta khe likhito akare rojak lai phijala hata, ta khe mwse majak lai sokla ha. Tini ni deputation amo no proman wngkha, borok rang chala ha. Tabo hwnkhe swba bwswk cha, bo bo haino tei koyek din hwnkhe bair wngnai. 20 tarik ni pore chwng Rajyopal ni oro thangnai. Rajyopal ni oro chwng thangphoro bo zonal o no bwswk kuti takani, swbani nok tangani, swbani khithai tangani, swbani swtwi nok tangani, bo swbani nok sio rice cooker paimani hisab sa chwng karina nai. Karinawi Rajyopal ni oro thang tongwi roinai. Karon o rang borok bo bo scheme ni no sakha. Je scheme ni bagwi chwng rang rohoro, o scheme o khoros khai khe le yoknai. Hwnkhe o scheme o samung khlaijakya bo to sibo. Karon rajyo sarkar borokno Purno Babu ni security tongjaknai mwng rwwi 18 ta RCC pillar bai nok paka tangdi hi chwng rang rohorya. Borokno 24 lokho khoros khaiwi gari pai kalai di hi rohorya. Chwng hai rang rohorya. Borok Khumulwng Kherangbar ni haspatal no chini Gumoti jela ni haspatal hai khlaiwi naithothok khe swnamnai hi sawi si 28 koti samani 30 koti rohogo. Agartala o ADC ni jaga tongo. Nok hayama building, bono char tala building tangwi chini borok rok ADC elaka ni borok rok auli o thangkhe tongjaknai swnamnani bagwi si borokno 10 koti rang rwo. 10 koti bwswk naithok nangkha ta. Ha raja dok hai ni ko, bo se bono se tung chai pailai. Tabok tangni hoja rai mele, Khumulwngo o holong besero tak jaga nailai tephu. Bo bo Pradyut Babuni bupha buma songni jaga o se thango. Sorkar bai bai khe ani jaga tangmani he nawani pala ko. Bono ba chwng ba aswk siya de tongmo. Karon chwng sebani dol bo borok pass manya kho. 2018 salni Bidhan Sabha nirbachon o chini jonojati elaka o booth committee sa kwrwi chini. Booth committee sa kwrwi, Shakti Kendra kwrwi, village convener kwrwi. Tarpore bo se solo paltai hwnma bai se paltai rojago. Tabok chini jonojati elaka protiti booth center o booth committee tongo. 20 youth tongo, 20 women tongo, 20 jonojati tongo, SC morcha, OBC morcha, minority morcha, thung morcha no se active samung tangwi tongo. Aswk kwbangma tongo, bo se tabok salai te manle. 2023 hwnkhe se BJP se te nai phai salai. Borokno ang swngnani musugo. Cheroni to joto musuk sinai. Puila swkang chemani formula no chwng ma buji laigranai. Ang belai khe ma khatung laho, bahai khe hwnmale ami bai swi no sano thasa khai rwma laha Modi bo. Aswk thoro no. Hai bwle chini oro ba CPM bai Congress mene mili lai ba, kintu chwng le aige pa sao. Raijo kusti, Delhi dusti. Basa bisa sate yasi. Tabo khe Modi no kirimani Delhi bo dusti, raijo bo dusti sala hando. Ele rok jagani kiri si phairani yo hi salai. Haini borok no chwng sabo tong de hai siring sire. Tei se bo. Karon borokni last fight to 23 ble, 23 hwnkhe borokni miyad bo paila. Karon Pradyut Babu ni je bithi je swnamani, boni validity si 2023 ni March mas jora si. Chwng sudu borokno se ma sanoi, borokni 23 o paila hamle validity paila hwnkhe swrai khe bo painai. Bono siwi no. Kintu jotoni sai maratmok bisoi wngkha, tabok ADC ni jababe samung cholei tongkha, rang puisa, lut pat, hisab nikas kwrwi laikha. ADC ni koyekjon officer tei koyekjon neta jail o ma hala hwnkha khe abo BJP borokno jail o ha rogo ta hwnlai di. Karon borokni kormo bai borok se manjaknai. 2018 o IPFT no MLA seat bacha rogo. Ha thana twi hiro ma se twma bo wngkha hwnmani jabra bithi kolom khe rokhe ta khe jabra achai maya kho oro rogo besi mai ha thaya wngnai. Omo hai 8 theke 9 kani tongo. O 8 theke 9 kani le chwng kisa kosto wngnai ta. Bo twma khe ADC elakani 20 kani bisingo 11 kani, 10 theke 11 kani to chini loge phaio. 40 bai 11 jong khe 51, tei bad baki khe chwng lorai khainai. Bono bo sak tharwi tongo. Tini ni chini jonojati bhittik je onusthan, abo proman khai rwnai je agami dino o noi kani jagao utola tongkho de kwrwi kha, abo nainai. Bo twma khe abo bo thik. Utola no phano charge khaio. Ekdike borok bai tangkhok rwnai, tak to borok rok aigani hai tangkhok liya. Misil bai al chuai nai chwngbo salai tong le tabo. Misil bai al chuai phano moponai, kintu borok je jaga haya swnai jabra bithi rojak jaga, oro jaga chwngbo mai bornai. Hwnkhe borwi tong ba, hai kani 25 mon mai apha 15 mon pha mankhe wngkha kho, chwngbo yakawi rw yakho si. Tini ni ei program ni mul lokho bono, tabo mungsa yakho, chendro khosi.